yn barod yn y gorlan i chi. 12 oen yn y corlanau yma. Okay. Ydyn ni barod? Timekeepers ready. Judges ready. Cloc yn barod, beiriad yn barod. Cneifio i ffwrdd â nhw. Ar 1, Owen Martin Jones ar 2, Nick Jones ar 3, Ivan Davies ar 4, Thomas Davies ar 5, Iwan Hughes 6 ydi Callum Bosley o Loegr. Yr her, wel, ar derfyn y cymal ym terfynol yma, byddwn ni'n gwybod pwy ydy'r gorau o ran Cneifwyr yr adran Hŷn. Dwsin o wyn yn y gorlan, felly bydd na ddigon o her yma, bydd na ddigon o amser os bydd na rhywbeth mynd o'i le yn y canol i ag ennill amser gobeithio, ond ar hyn o bryd maen nhw'n mynd drawiad am drawiad, y cyntaf i droi fodd bynnag draw yna'r 5 ydi Iwan Hughes. Iwan Hughes ydi'r cyntaf dros yr ysgwyd gyntaf, lawr o stodiau hirio na, wedyn taclusio o flaen y goed ac i lawr â hi. Ddau o'n nhw, Callum Bosley ac Iwan Hughes mewn am ei ail oen, drawiad am drawiad am yna, a fydd i fel erbyn y diwedd, tybed, Ivan Davies a Thomas Davies synta, y ddau yna hefyd yn mewn ac drawiad am drawiad lawr y bol a nhw, Ivan Davies fama, Ivan Trydwyn, lle mae'r lleill arni, wel Owen Martin Jones ydi hwn, Cneifio'r taclus ifanc, da iawn, a Nick Jones wedyn eisoes allan efo'r ail oen, Nick ydi'r sylwedydd yma, yr un newydd yn y garfan sylweddol fyny yma hyn yn y galeri, fel can o weld o yn cystadlu hefyd. Mae wedi ennill i dir yn y ddwy grefft yn y sylweddol ag yn y Cneifio bellach. Nawr ystodiau hirion rwan, da ni'n gweld Callum Bosley yn y pen draw yma. Y llwyfan yn cael ei glirio iddo fo rwan, tra bydd o mewn yma na'r glan wedi glirio fel byddwch chi fel bod na ddim o dan i draed o nag o dan pen ôl yr oen pa mae o allan chwaith. Ond ar ddau rwan, Nick Jones i mewn, mae o di ennill y bach o amser ar Owen Martin Jones o fanna, allan efo'i drydydd oen. Beth am y lleill, lawr â ni ar Ivan Davies o fanna, Ivan Trydwyn yn cael hwylo iawn ar ei drydydd yn barod. Thomas Davies wedyn mynd mewn am ddau fan hyn, fling i'r drws ar agor i Ian Morris yn y gorlan efo fo yn cynorthwyo. I fynd â ddwsin o wyn, cofiwch fyddan nhw wedi edrych yn fanwl arnyn nhw wedi penderfynu ym Mhadrefn byddan nhw'n dod allan a os ydy na rhywbeth yn anodd am ambell un, mae'n debyg bod nhw'n ymddangos ar y dechrau fel hyn fel bod yn sicr bod nhw'n gallu cael yr ail hwydda i hedfan tuag at y diwedd na, ond ar hyn o bryd mae'n dyddiau cynnar yma yng nghanolfan Cneifio Meirion ar yr ornest yma sef y cymal terfynol o'r adran Hŷn, 12 yn y gorlan, Owen Martin Jones, Nick Jones, Ivan Davies, Thomas Davies a Iwan Hughes a Callum Bosley sydd yn herio i gilydd. Quality all the way with this man. Out the hind leg he goes, in goes quick Nick before, but already then Callum Rosley way up there on stand number 6. Plastic on the long blow, but if it could be Iwan Hughes this time, just by a couple of blows. Down the last side they come together now. Out the hind leg goes Iwan Hughes, a sheep number 4. A little flick round the tail and then he puffs for sheep number 5. Yeah, and he comes to sheep number 5 way up there. On stand number 5, Callum Rosley now. The early leader. Flick round the tail and bingo down the ball. She goes. In he goes for sheep number 5 there now. Where's Thomas Davis up the neck of 4? Even Davis. Flat stick on the long blows here. On stand number 3 in this big senior final. Tricky Nicky gets it's a chicken turn. Down the outside he goes like a train. So does Owen Martin Jones. But already out there, on stand number 5 now. Iwan Hughes down the last side, clings off under that front leg of sheep number 5. Just 7 left in the pen in this big senior final. 1 more, 2 more blows. Flick round the tail and then he goes for 6 there. Yeah, we're at the halfway point now. Sheep number 6 on the board. Into the belly where he goes. Callum Bosley, the Englishman, out onto the high leg. He goes on sheep number 5. Nick Jones is on the member sheep number 5. So too is Ivan Davis. And now in Martin Jones, he's come to join the party. Into the pen goes the Englishman. Callum Bosley there on stand number 6. But it's Iwan Hughes. He's starting to show him a clean set of heels. Into the long low he goes. He's out stretching his arm now. In over the brisket he comes, down over the man's side. Who's the next closest to him? It looks like it's still the Englishman there on stand number 6. Down into the long road he goes. Thomas Davis into the long road to sheet number 5, but already Iwan Hughes goes in for sheet number 7. Yeah, it goes Iwan for sheet 7. Ivan Davis in for 6. Nick Jones is in for 6 as well. Into the hind leg he goes. Now Martin Jones is into the hind leg of 6 as well. Iwan Hughes though is up the neck of 7 already. Down
shoulder one more time. Where is Callum Mosley here? Puts on number 6 then. The Englishman around the high leg he goes. Thomas Davis is in for 6. But it's all about the man of the on stand number 5. After Chick number 9. Ac i mewn â ni am roen nesaf Iwan Hughes ydy'r boi yma fo sydd ar y blaen ar sgwndi rhif 5 yn y bencampwriaeth adran hun. Does yn unsau fynd y fan hyn allan o'r 6 yma. Mae'r bencampwr yn mynd i ddod. Na 12 oen yn y gorlan, ond mae Iwan Hughes eisiau allan efo'i 9 oen. Dwerydd safle yn fanna i'n Thomas Davis. Cael golwg lawr yr hes wedyn Owen Martin Jones, Nick Jones, Ivan Davis, Thomas Davis, Iwan Hughes, Callum Bosley ydyn nhw fan hyn. Lawr ag Owen Martin Jones efo'r oen yna. Pwy sy'n mynd i fod yn nesa at Iwan Hughes ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Callum Bosley yn y pen draw ar 6 yn edrych fel sef o'n Cneifio yn daclus iawn ac yn gyflym dros ben. Dyma ni ychydig bach o gicio fan hyn. Fydd yn tablu'r system i Nick Jones y sywebydd. Ond ar y 5 fan hyn, da ni'n troi wastad yn sylw at Iwan Hughes yn cael problem yn fan hyn. Ydy yn mynd i allu setlo'r oen am y colli eiliadau fan hyn. Mae eiliadau yn mynd i allu cyfri yn y safon yma o Cneifio. Ond, ie, mae o wedi adfer y sefyllfa yn gyfan gwbl 10 oen allan gen y fo felly a 2 ar ôl yn y gorlan. Un byd i ddewis yn cyfo a Callum Bosley ar hyn o bryd. Ond draw yn y pen arall mae'r Cneifio eraill. Mae o Callum Bosley ar ystodiau heddiw. Fan hyn, da chi'n gorfod bod yn ofalus, da chi'n mynd i allu ennill amser llenwi'r grib na tynnuo tuag at y gwddw a wedyn rownd y gornel mae'n rhaid i fod yn bach fwy gofalus a dan y gesawd. Ni'n siŵr bod chi'n glanhau dan y gesawd. Wedyn bydd chi'n mestyn ystodiau hirion o lawr y goes. Yr triniwr glân yn fanna'n greu siŵr bod ystodi'n y lan wrth chi nawr y mewn a boen y ddew. Chydig bach o drafod yn fanna. Mae eiliadau, bob eiliad yn gallu cyfri fan hyn. Problem i Owen Martin Jones, pen arall mae eto yn safle i fo. Ond mae wedi adeg at a feilu y sefyllfa chwarae teg. Ie, mae ni Iwan Hughes di dyn y foment ar un o bryd chi. A mae'r wyn yma chwarae teg ydyn nhw. Da ni'n camol o bobl sydd wedi cyfrannu'r wyn ar hyd yr wythnos. Scott a Julian Rees o Fedw Creek Hywel sydd wedi cyfrannu'r wyn yma. A dwi'n diolchgar iawn i Rob Davies am y wybodaeth yna. Mae o yn cadw drefn ar bob beth sy'n digwydd yn y cefn yma ac yn drefnus iawn efo'r wyn yma. Ac wybodaeth lleol i gyd yn dod ganddo fo 2. Da ni'n edrych yn o'r Nick Jones, 11 allan gan Iwan Hughes. Wedyn mae 9 gan Owen Martin Jones mewn a Thomas Davis yn fan hyn ag Iwan Hughes. Ond y gwahaniaeth ydy mae Iwan Hughes allan efo 12 oen tra bod Thomas Davis ar 9 oen. Wedyn Callum Bosley oedd yr heriwr mwyaf. Mae o ar 11 ar un o bryd, ie. Ond wir i chi ar un o bryd mae Iwan Hughes yn edrych yn bell ar y blaen. Ac wrth gwrs mae blaen bwch hefyd yn cyfrannu yn hael iawn o ran wyn y fan hyn. Rob a Tracy Powell hefyd ar hai o'r wyn yma. Dyna ni draw fan hyn yn y blaen. Hold on, ar 5 Callum Bosley. Callum Bosley, nagi Iwan Hughes, ie. Fel o'n i disgwyl, Iwan Hughes wedi pwyso'r botwm coch. Gan i weld pwy fydd y nesaf to fo rwan ta. Ydy o'n mynd i fod yn... Ia, mae rhaid o fod Callum Bosley neu Nick Jones. Os o'n i'n licio gweld o'n Nick Jones, ond dwi'n meddwl bod sais Callum Bosley yn mynd i bwyso'r botwm coch na rwan. Ydy o? Na, mae'n rhaid yna yn y gorlan. Mae'r counter yn wrong ar ei sgorbwr o. Dydy hynny'n golygu dim byd. Dy blaen ta rhwng Nick a Callum fydd i rwan am yr ail safle o ran cyflymdra. A dyma'r pwynt i nodi unwaith eto y system feirniadu. Mae yna bwyntiau yn cael ei rhoi am amser. Mae yna bwyntiau ychwanegol yn cael ei rhoi am unrhyw gori ychwanegol neu anafiadau i'r oen. Ac wedyn mae yna ail feirniadu lawr yn y cefn cyn cyrraedd y penderfyniad pwy mewn gwirionedd sydd wedi ennill. Felly dyn ni'n aros yn eiddgar i weld y canlyniad. Mae yn syrdanol pa mor gyflym mae Iwan Hughes wedi gallu bod. Mae'r gweddill yn bell ar ei ôl o. Nick Jones ar y stodiau hirion, ond draw yn y pen draw na, y sais Callum Bosley sy'n mynd i fod yn nesaf. Tybed pwy eitha hi. Yeah, just Callum Bosley there on stand number 6. But where's Nick Jones here on stand number 2? Where he got 2, ladies and gentlemen, underneath that second shoulder he comes. Out on the hind leg. One more big sweeping blow. Give him a big cheer. Out he goes, Nick Jones on stand number 2. Who we got left? Owen Martin Jones. Underneath that second shoulder he comes on sheep
Number 11, Thomas Davis into the long rows of sheep number 11. Owen Martin Jones, a little frecker with Bach yn mesu, ond into the perennial hop. oedd y lluniau bach yn mesu fyna. Going 10 minutes 40, so these boys aren't getting there too far behind. Into the Oedd yn iawn, oedd yn iawn. Mae o'n mynd i fynd efo'r lluniau te. Out onto the hind leg he goes. A wedyn nes i ddal i fynd, jyst rhag ofan. For his 12th and final shift, but it's Owen Martin Jones now. Up round the back of the head he goes. Into the long rows here on stand number 1 for Owen Martin Jones. Thomas Davis into the very one he goes. But into the long rows on stand number 1 for Owen Martin Jones. Long row 9. One more big sweeping blow for Owen and he'll be heading for home. Now you can make some noise, ladies and gentlemen. Bring him home. These boys are still early in their shearing careers. Over the brisket he comes on stand number 1. Down to the last side, out onto the hind leg, cheer, make some noise, cheer on, bring him home, he's worked hard, a little flick over the tail, out goes Owen Martin Jones. So it's all eyes now on stand number 4, Thomas Davis, still a young shearer, early in his shearing career, over the brisket he comes. He's heading for home now, down over that second shoulder, out onto the hind leg, here we go, bring him home ladies and gentlemen, make some noise. Cheer him on, a little flick over the tail, out he goes. People will see this year with a big round of applause as they